Thaum uas yawg Vam Xeeb los mus muab Chiv Txuj ris mus lawm, lub sij hawm no ces Chiv Txuj nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 2 lub xyoos. Me nyuam 2 lub xyoos no ces yeej tsis tau paub dab tsi, nyuam qhuav txawj mus kev paub hais lus ua tab ua tauv, mas yeej tsis tau paub yuav ntshai dab ntshai tsov, tsis paub hais tias leej twg yog neeg leej twg yog dab li. Tsuas yog muaj tus coj nws mus thiab nrog nws nyob lawm xwb, ces txawm yuav yog coj mus rau qhov twg los nws yeej mus li lawm. Ces yawg Vam Xeeb twb muab Chiv Txuj coj mus lawm deb rau puag pem ib lub tshav nyuj. Lub sij hawm ntawd ces lub hnub twb qaij nrus rau tim npoo roob lawm thiab uas yog twb tav caij li npaum 3 4 moo ntawd lawm. Yawg Vam Xeeb thiaj li txawm coj Chiv Txuj coj mus nyob rau puag pem Hmoob lub tshav nyuj pem. Ho nyob li ntawm Chiv Txuj niam thiab txiv uas yog Tooj Tsua thiab niam Tooj Tsua nkawd, thaum nkawd rov los mus txog tsis pom nkawd tus tub yau, ces nkawd yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog yawg Vam Xeeb los mus coj lawm xwb. Thaum no ua rau ob niam txiv tsis tau luag li, ces ob niam txiv thiaj li txawm los mus coj kiag tus tub hlob uas yog Chiv Keeb. Lawv cov niam txiv tub thiaj li txawm khiav ncaj qha los mus rau tim zos lawm. Thaum los mus txog rau tom zos ces Tooj Tsua thiaj li txawm los mus piav tsuag tsuag rau kwv tij hais tias hnub ntawd nkawd ob niam txiv mus rau tom teb es tau rau nkawd tus me nyuam ploj lawm, mas tsis paub tias xyov yog muaj neeg los mus coj los yog muaj dab muaj tsov los mus tom li lawm, es kom kwv tij pab nrog nkawd mus nrhiav mus taug qab seb ho puas yuav ntsib yuav pom. Mas lub sij hawm thaum Tooj Tsua nkawd ob niam txiv los mus txog rau tom tsev tod ces nyuam qhuav tav su dua thiab xwb. Thaum no cov kwv tij thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tau muaj li ob peb tug hluas nrog rau ib co txiv tsev uas khov khwb kho. Lawv tag nrho ces twb yuav muaj coob txog li ntawm xya yim cuaj kaum leej ntawd lawm. Lawv thiaj li txawm npaj riam npaj phom ncaj qha los mus rau tim Tooj Tsua teb. Los mus txog rau tid ces kuj los mus nrhiav tsuag tsuag rau qab teb luag teb, los mus nrhiav thoob plaws rau tej me kwj deg kwj ha ib cheeb tsam ze ntawd, los ua cas yeej tsis pom hneev taw, tsis pom yuav muaj kab muaj lw li thiab. Ob, yog li lawv los mus nrhiav nrhiav ib tav su ntawd txog rau thaum twb yuav tsaus ntuj lawv nrhiav tsis tau, ces sawv daws thiaj li txawm rov los mus rau tim tsev tim no tas lawm. Kwv tij sawv daws thiaj li hais tias tej yam uas zoo li no mas tej zaum yeej yuav tsum yog koj txiv los mus coj lawm xwb. Yog li ntawd ces cia koj ho los mus hlawv xyab hlawv ntawv hu thov koj txiv, es txawm yog koj txiv ho coj mus lawm los kom koj txiv xa rov qab los, seb koj txiv ho yuav nyiaj yuav txiaj yuav tsiaj yuav txhuv li cas los mam li muab rau. Thiab ces peb ho mam mus saib rau nram Nkaub Quav Yeeb seb nws hais li cas. Mas nyob rau hauv lawv zos hauv los muaj ib tug yawm thaub lub npe hu ua Nkaub no, yog ib tug niag quav quav yeeb tas zog. Tiam sis Nkaub Quav Yeeb no mas ho txawj khawv koob txuj ci, txawj neeb txawj yaig, txawj saib saub heev li thiab. Yog li thaum kwv tij hais li rau Tooj Tsua tag ces Tooj Tsua thiaj li txawm rov loo los mus rau tom tsev, yog yuav los mus npaj xyab npaj ntawv hlawv hu nws txiv lawm. Ho nyob li ntawm cov kwv tij, ces thiaj li txawm muaj ob tug ncaj qha tuaj mus ntsib yawg Nkaub Quav Yeeb lawm thiab. Mas tos tej yam zoo li no, tej laus pheej tias dab no los yeej yog dab tiag tiag na. Dab no mas txawm nws yuav nyob deb nyob ze qhov muag ntsia tsis pom los nws pob ntseg mas yeej hnov zoo heev li. Tsuav yog koj hlawv xyab hlawv ntawv ua pa xyab pa ntawv tsw hu txog nws npe lawm xwb ces, txawm nws yuav nyob deb nyob ze los nws yeej hnov koj tag li lawm. Yog li, thaum Tooj Tsua nws rov loo los mus txog tsev, nws thiaj li txawm muab kiag tau peb tswm xyab coj los mus hlawv ncho pa lug, txhos kiag rau ntawm ncej tas, txhos caug ntua quaj qaws hu thov nws txiv ntag, hais tias seb yog nws txiv coj nws tus me tub mus rau qhov twg lawm los kom nws txiv ho xa rov qab los, es seb nws txiv ho yuav nyiaj yuav txiaj yuav tsiaj yuav txhuv, yuav xyab yuav ntawv npaum li cas los kom xa nws tus me tub rov qab los es los mus ua dab ntub npau suav hais qhia rau nws paub, tso kaj ntug tag kis rau hnub tshiab, nws mam li npaj kom txhij kom txhua rau nws txiv. Thaum Tooj Tsua los mus hlawv xyab hlawv ntawv ncho pa lug thiab hais tsuag tsuag li ntawd tag nrho xwb ces, nyob li ntawm Tooj Tsua txiv uas yog yawg Vam Xeeb mas nws nyob nws rau puag pem Hmoob tshav nyuj, tiam sis twb ua rau nws hnov thiab paub tib si lawm. Ces nyob li ntawm yawg Vam Xeeb no mas qhov nws los mus coj Tooj Tsua nkawd tus me tub nrog nws mus li no, mas vim yog nws yeej tau chim siab rau Tooj Tsua nkawd heev lawm. Thaum ub ua ntej thaum nws yuav tuag ntawd mas nws yeej tau hais tseg rau Tooj Tsua hais tias, txawm nws tuag lawm los tuag rau niag yam kev yam ncua xwb, ces nws yuav tsis kom Tooj Tsua muab dab tsi rau nws, nws yuav tsis yuav Tooj Tsua dab tsi. Tiam sis nws twb los mus tu tu tooj tsua loj hlob, nta cuab nta yim rau tooj tsua tas li ntawd lawm. Nyob hnub nram ntsis yog hais tias tooj tsua ua neej tsheej cuab ntseg yim lawm ces nws mam li rov los mus cab tooj tsua ib tug nyuj xwb. Mas lub sij hawm ntawd los tooj tsua yeej tau lees lus rau nws lawm thiab. Yog li ces thaum no nws thiaj li rov los mus cab tooj tsua tus nyuj ntawd, tiam sis kuj tau rau nkawd ob niam txiv tsis txaus siab. Tooj tsua poj niam los ces cem yws yws yawg Vam Xeeb tas zog thiab, yuav los mus caw riam caw phom rau tus nyuj ntawd kom yawg Vam Xeeb rov los mus noj es raug yawg Vam Xeeb tuag xwb ntag. Ces yawg Vam Xeeb no mas nws yeej yog dab lawm xwb, yog li ces txawm lawv yuav hais li cas los nws yeej hnov tag. Thaum no ces ua rau nws chim chim siab tas zog, ces nws thiaj li tau los mus coj nkawd tus tub li ntawd yog yuav coj mus nrog nws nyob ntag no na. Ho nyob li ntawm cov kwv tij, thaum lawv mus saib rau nram yawg Nkaub quav yeeb, lawv mus txog ces lawv kuj piav tsuj tsuav tej xwm txheej ntawd rau yawg Nkaub quav yeeb mloog tag nrho, thiab hais tias kom Nkaub quav yeeb pab saib seb lawv tus me nyuam ntawd ho ploj ho pawv mus rau qhov twg lawm. Yog muaj dab muaj tsov los mus tom lawm pob los yog muaj dab tsi los mus coj lawm xwb, thiab ho puas tseem muaj txoj sia nyob. Lawv los mus piav li tsuj tsuag tag nrho rau yawg Nkaub quav yeeb, lub sij hawm no mas Nkaub quav yeeb yeej tseem pw tib pob rau tim txaj thawj theeb yeeb. Yawg thiaj li txawm hnov hnov ob peb nyuag suab tag nrho thiab hais tias, ua li ntawd los mas cov me nyuam, nej tsis txhob poob siab, cia kuv mam li los mus saib rau nej, thiab cia kuv haus ib khawv yeeb kom tas tso. Ces yawg Nkaub quav yeeb thiaj li los mus haus tsuj tsuag nws khawv yeeb ntawd tag nrho. Nkaub quav yeeb thiaj li txawm sawv tsees los mus zaum kiag rau nram ntug cub. Nws thiaj li thau hlo tau ib tug tw taws uas tseem cig ncaij liab ploog qhov cub los. Nkaub quav yeeb thiaj li muab kiag tau ib co hmoov pias coj los mus tuav kiag rau ntawm xib teg, txheev tsuj tsuav ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab tib pas foob kiag rau. Nws thiaj li muab tej hmoov pias ntawd tib nphoo los mus rau tus tw taws uas tseem cig ncaij liab ploog, ces thiaj li ua rau nplaim cig daj rhuv ncho pa lug. Nkaub quav yeeb thiaj li nyob tom no xauj xauj thiab tsom tsom mus tag nrho, nplaim rov qab tuag kiag lawm. Nkaub quav yeeb thiaj li tig loo rau sab tod, rov qab tib nphoo ib qho los mus ua rau nplaim rov qab cig daj rhuv ncho pa lug. Nkaub quav yeeb los kuj rov qab nyob sab tod xauj xauj tsom tsom tuaj mus tag nrho. Ob, tsuas yog yawg tib leeg xwb thiaj li ntsia pom, cov ntsia mas nplaim taws cig daj rhwb rhuv xwb ntag. Tiam sis yawg ntsia ces pom tib tug niag txiv yawg tsov, taub hau mas pam thawj laws luaj nkaus mej loo, qhov muag daj rhuv liab ploog, tus me duav saj zog cev mas txaij nraug zees kav tw paus luas, coj tau lawv tus me tub los mus nyob rau paub pem lub laj roob lawm ntag. Tus me tub ces zaum tib pob rau ntawm tus txiv yawg tsov ib sab ua si tuj tws rau ub rau no tsis paub dab tsi. Thaum Nkaub quav yeeb saib pom li no tag nrho ces yawg thiaj li mam rov loo los mus zaum kiag rau ntawm ntug cub. Thov nkaus yawg yav yeeb thooj coj los mus ze nqus tib pas tag nrho. Yawg mam li hais rau lawv hais tias, Ub, nej tus me nyuam no, raws li kuv saib mus pom mas nws tseem muaj txoj sia nyob na, tiam sis muaj neeg coj nws mus deb lawm. Tsis tas li los tus neeg ntawd tsis zoo li peb, mas kuv kuj tsis paub hais tias seb tus neeg ntawd yog nej txheeb nej ze, yog nej kwv nej tij los xyov yog leej twg. Tiam sis nws yeej tau los mus coj nej tus me nyuam mus rau ib qho deb heev lawm. Mas hmo no tsaus ntuj lawm li cas los nej yeej yuav nrhiav tsis tau na. Yog yuav nrhiav ces yeej yuav tsum yog kaj ntug tag kis xwb mam li nrhiav. Thiab tus neeg ntawd mas tej zaum nws yeej yuav tsis khuv ua phem rau nej tus me nyuam. Yog nws yuav ua phem rau nej tus me nyuam mas ntev tav tsam no ces ntshe nej tus me nyuam twb ua tsov qub tsov quav tas lawm. Qhov nws coj mus no mas tej zaum nws yeej muaj chaw ntsim siab rau nej lawm, es nws thiaj li lam txwm coj mus xwb. Thaum Nkauj Quav Yeeb hais li rau Tooj Tsua cov kwv tij tag, lawv thiaj li rov qab ua tib zoo mloog hais tias ua yog li ntawd, Nkauj Quav Yeeb ho puas yuav paub ntxim li thaj chaw ntawd nyob rau qhov twg es seb lawv ho puas yuav mus nrhiav tau. Ces Nkauj Quav Yeeb thiaj li txawm piv piav rau lawv hais tias, tag kis kaj ntug sawv ntxov tsees thaum lub hnub tsis tau tawm mas nej cuab ntxo mus rau sab hnub tuaj na. Nej mus txog rau paub tom ntug zos tod, nej ntsia mus rau sab hnub tuaj, ces yuav pom peb lub roob sawv li peb tug ntiv tes. Yog li no, lub roob uas nyob rau sab xis los tsis yog, lub nyob rau nruab nrab los tsis yog, lub sab laug mas thiaj li yog na. Nej mus nrhiav ces yeej yuav tsum pom xwb xwb li. Thaum Nkauj Quav Yeeb hais li rau Tooj Tsua cov kwv tij tag ces lawv thiaj li paub zoj hais tias Ub, yog li ntawd lub roob uas Nkauj Quav Yeeb hais ces yuav tsum yog yawg Nchaiv Tswb lub tshav nyuj li lawm. Mas yawg Nchaiv Tswb nkawd ob niam txiv ces yeej mus ua xa nas nyob rau nraum tshav nyuj nraud, nkawd yeej pw nraim nyob rau nraum teb tas li xwb. Nchaiv Tswb no ces txawm yog tus uas thaum Vam Xeeb los es Vam Xeeb los muab dab ntub npau suav rau, thiab Vam Xeeb los mus tom nws ib tug las npua lawm ntag na. Yog li ces thaum cov kwv tij lawv mus saib ntawm Nkauj Quav Yeeb, Nkauj Quav Yeeb hais li rau lawv tag ces lawv kuj txawm rov los mus tsev. Twb tsis tau luag yuav los mus tham nrov li lawm thiab, tham nrov nyob tsam ib pliag Vam Xeeb ho lam hnov. Lawv tsuas yog los mus ntxhi me ntsis rau Tooj Tsua kom Tooj Tsua nws ho paub npaj xwb. Yog li thaum no cov kwv tij sawv daws tus paub yam twg los nyias thiaj li txawm los npaj zoj zeeg yam ntawd. Tso kaj ntug tag kis ces lawv coj aub coj dev sawv ntxov cuab ntxov mus rau puag tim yawg Nchaiv Tswb tshav nyuj lawm xwb. Yog li thaum cov kwv tij lawv rov qab tas lawm ces nyob kiag rau hmo ntawd, Tooj Tsua kuj txawm rov qab ua kiag tug dab ntub npau suav pom kiag nws txiv Vam Xeeb ncaj qha rov qab los. Txawm los hais rau Tooj Tsua hais tias, Tooj Tsua, nej tsis tas yuav raws raws qab lawm. Txawm nej raws qab los kuv yeej yuav tsis tso tus me nyuam nrog nej rov qab. Kuv hais li no rau koj na, neb ob niam txiv ntawm ko, neb qe dub dhau lawm. Yog li suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej ces kuv yuav tsis xam hais tias muaj koj ntxiv lawm os. Koj txawm yuav hu txog kuv thiab tsis hu txog kuv los kuv yeej yuav tsis los mus saib los mus xyuas, tsis los mus pov hwm pov yawm koj lawm. Tiam sis kuv yuav coj koj tub koj kiv mus nrog kuv nyob, mus tu ua kuv tub kuv kiv na. Es los mus hais li ntawd rau koj paub xwb, kom nej tsis tas yuav tuaj tuaj mus nrhiav lawm. Txawm nej tuaj mus nrhiav los kuv yeej yuav tsis tso tus me nyuam nrog nej rov qab ib zaug li. Yawg Vam Xeeb kuj txawm los muab dab ntub npau suav hais li rau Tooj Tsua tag, Tooj Tsua twb tsis tau teb ib los, ces Vam Xeeb txawm tig loo rov qab lawm. Ua cas Tooj Tsua saib zoj Vam Xeeb mus zoj ob nyuag ruam deb rau tom ntej zog xwb. Thaum no ces Vam Xeeb txawm cia li khoov ntshis los mus rau hauv av zoo li ua nyuj nkag. Tooj Tsua rov qab ua twb zoo ntsia, ces ua cas Vam Xeeb txawm siv rhais los mus yog tib tug niag txiv yawg tsov, mas loj thiab tsis loj luaj nkaus li ib tug ncaim nees, tib tug duav saj zog dab qaum tiaj ntees. Tus me txaij nraug zees ho txawm mus zuj zis ploj rau tom hav zoov lawm. Tooj Tsua thiaj li txawm hnov dheev los lub sij hawm ntawd tab tom pom kev txoog pom kev dawb vog. Tooj Tsua tus poj niam twb sawv mus ua tshais ua ntej lawm. Tooj Tsua saib zoj ub pom kev lawm sav, ces nws thiaj li txawm sawv los mus npaj tsuag tsuag tau nws tus kheej tib nyuag pliag zoj xwb. Thaum no cov kwv tij sawv daws los kuj txawm tuaj txog zom zaws lawm thiab. Tus coj dev coj aub nqa riam nqa phom los yeej muaj tag. Thaum no Tooj Tsua thiaj li hais rau ib tug hlob ntawd hais tias, Hlob, peb yuav ua li cas? Nej tuaj txog lawm ces mus pom. Tus hlob ntawd thiaj li hais tias, Saib yog koj npaj tiav tas thiab tsis muaj dab tsi khuam lawm ces mus xwb tiag. Nag hmo mas Saub yeej hais tias kom peb mus kom ntxov tsis txhob pub kom hnub tawm, yuav tsum mus ua ntej hnub tawm xwb no ces peb mus ntxov thiaj li zoo. Tooj Tsua thiaj li rov qab hais tias, Hlob, tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tab sis ua cas nag hmo kuv cia li lam rov qab ntaus ib tug kub hnyiab pom txiv rov qab los mus hais rau kuv hais tias. Tooj Tsua thiaj li piav tsuag tsuag nws tus dab ntub npau suav rau tus hlob ntawd mloog tag nrho. Nws thiaj li nti kiag ib tawb quab ncauj nrov phib npuaj tes nrov npiaj thiab hais tias, Ua cas tus nyuag yawg Vam Xeeb no yuav mus phem tag npaum li? Twb tuag mus ua dab lawm los cas tseem tsis mus ncaj mus ncees, es tseem yuav rov qab los mus nrhiav teeb meem looj koov peb cov uas nyob rau tom qab no thiab. Cia hnub no kuv mam li nqa phom mus muab nws ob yav txha log cia kiag rau tim lub roob zoov tid soj. Thaum no ces tus hlob ntawd los nws thiaj li khav txiv ntxhias ua heev hlo, nthe nqho kom lawv cia li mus xwb ntag. Yog li ces Tooj Tsua lawv cov kwv tij txiv tub muaj coob txog li ntawm xya yim cuaj kaum leej thiaj li coj tau ob peb tug aub, ib leeg los yeej nqa rawv ib rab phom Hmoob khov khwb kho rau ntawm tes thiab. Lawv thiaj li txawm ncaj qha los mus rau puag tim yawg Nchaiv Tswb tshav nyuj lawm. Ces thaum lawv los mus txog rau puag tim tshav nyuj, lub hnub twb tawm tuaj siab ib pliag, yog muaj moo ces twb yuav tas caij li yav 9 moo ntawd lawm ntag. Lawv txawm nrhiav nrhiav los mus txog rau puag pem lub kwj ha hav xyoob. Ua cas thaum tuaj nram no tuaj mus mas cov aub ces yeej ua ntej ntxhias, hnia ntxhiab ntsuj ntshiv khiav nroj ces co ntwb nto ua ntej lawm koj yeej raws tsis tshua tau. Tiam sis ua cas thaum tuaj mus txog ntua rau ntawm lub kwj ha hav xyoob ntawd, ces ntshe yog aub los mus hnia tau ntxhiab lawm thiab los yog ua cas, cov aub ces tus twg los quaj txuj txwv pov tw nthoob, ho ntsia ntsoov los mus rau pem hauv hav yeej tsis kam ua ntej li lawm ntag. koj nthe ces khiav rov qab lawm xwb. Ub, thaum no mas yeej ua rau lawv muaj ntsis xoom xaim lawm thiab, hais tias txog txij aub tsis kam mus mas tej zaum yeej yuav tsum muaj dab tsi nyob rau pem lawm. Ces lub niag kwj ha hav xyoob ntawd los tsis yog hais tias do do ho, nyob rau ob sab ces yog hav xyoob ntag yeev, tiam sis nyob rau kwj ha ces txawm muaj cov niag hav nplooj ntses sib nrhav txij nkaus qhov tso los mus rau taub hau ntawd thiab. Ces yeej ua rau koj ntsia los pom tsis tseeb rau pem hauv ntej li. Yog li thaum no ces lawv cov phom lawv thiaj li txawm nta tag nrho, maj mam ua ko taw sib sib rhais ruam sib nrhav nram no tuaj mus zoo li nyas nas nyas noog ntawd lawm xwb. Ces thaum lawv mus mus yuav luag txog rau pem lub hauv paus xyoob tshuav deb muaj li ib lub qua tsev ntawd lawm xwb ntag. Lawv saib kiag rau pem hauv paus xyoob no ua cas txawm pom daj plhe pw nrom ceeb rau pem. Ces lawv los tsis ua tib zoo ntsia thiab cov hav nplooj ntse los ntau ntau thiab ces yeej ua rau pom txaij vog. Lawv thiaj li xav zoj hais tias yog tsov no ces yog ua ntej ntawd txawm qw nthe tawg qho hais tias tsov. Ces tib tsaug phom los mus ua nws nrov poog vaj nkig nkuav, tawm txim liab pes vog, cov hav nplooj ntse ntawd ces tu tus yees los mus teb rau qhov niag daj plhe pem. Cov uas nyob rau nram qab ces cov lam tau lam tshoob phom tuaj mus los muaj, ho cov uas twb dhia khiav rov qab lawm los muaj. Pab yawg ces tsis hais tus laus tus hluas cia li vau hlo tig loo khiav rov qab xau nws kwj ha mas tho log rov qab rau puag nram no lawm. Lawv twb khiav los mus ib nyuag sam deb, lawv yeej kev khiav kev tig rov qab los mus saib rau tom qub qab no zoo nkaus li ho tsis muaj dab tsi raws lawv li thiab. Thaum lawv khiav khiav rov los mus txog rau puag nram no tag, ces lawv thiaj li mam noog yawg uas xub xub tua phom ntawd tias yawg tua dab tsi tiag. Yawg thiaj li hais rau lawv hais tias yawg tua tsov ntag. Yawg yeej pom pw tib tug txaij nraug zees daj plhe rau pem hauv paus xyoob es yawg thiaj li tua. Ob, thaum no ces ua rau lawv tus twg los tus ntsej muag tuag tas, tus twg los tus plhu nphob xuav, tus twg los tus ib ce ces sawv pob qav kaws tas li lawm lauj. Leej twg los yeej xav tias yuav tsum yog tsov li lawm ntag. Yog li ces lawv twb khiav los mus nyob rau nram no ib nyuag pliag zoj kuj rov qab ntsiag txiaj ntsiag to lawm tsis muaj dab tsi. Thaum no muaj ib tug hlob ntawd thiaj li nthe nqho rau lawv hais tias yog li ces kom lawv rov mus xyuas seb yog tsov tiag ces yog lawv tua tsis raug ces tsam no yeej khiav deb lawm, ho yog lawv tua raug ces tej zaum yeej tuag rau pem lawm thiab ntag. Thaum no los lawv kuj rov qab muab lawv cov phom tswm tau tas lawm, ces lawv thiaj li mam rov qab nce tuaj mus dua. Tiam sis lawv kuj tsis tau luag yuav taug kwj ha lawm, lawv thiaj li txawm nce los mus rau sab ntav zaj sab tim ub, tuaj mus theem siab zog saud es kom ntsia pom deb. Ces ua cas thaum lawv rov tuaj mus txog ze, lawv mam li ua tib zoo ntsia los mus rau pem lub niag qaum paus xyoob, mas yeej pom pw tib tug daj plhe rau pem ntag. Tiam sis ua cas lawv ua tib zoo ntsia no tsis yog tsov, ho yog tib tug niag maum nyuj xwb. Qhov lawv pom ntawd ces yog saib niag pob tw txij nkaus yav duav rov qab los mus rau nram no. Ub, yog ua cas ho muaj ib niag maum nyuj tuaj tuag rau qhov ntawd. Thaum no ces lawv thiaj li mam nqis zom zaws los mus xyuas. Ub, los mus txog rau ntawd, niag nyuj ntawd tsis yog hais tias nws tuaj tuag rau ntawd ho, yog tsov twb tom muab luag coj los mus noj rau ntawd ntag. Tsov twb muab ob sab niag tes pem noj tas lawm, tshuav txij kiag yav duav rov qab los mus rau ob sab ceg nram no lawm xwb. Thiab tus nyuj ntawd mas yog tsov nyuam qhuav tom tshiab tshiab li nag hmo ntawd thiab xwb ntag. Tus nyuj ces nyuam qhuav pib txhav xwb. Thaum no lawv ho mam ua tib zoo los mus saib rau ntawm niag nyuj ib sab, mas ntxim li yog niag tsov yeej los mus pw ib hmos rau ntawd lawm thiab. Es los mus rau tag kis tshiab no tsov mam li khiav lawm xwb. Ub, lawv saib li cas los yeej paub hais tias tus tsov uas los mus tom tus nyuj thiab los mus pw rau ntawm no ces yuav tsum yog yawg Vam Xeeb. Yeej yog nag hmo ntawd yawg Vam Xeeb coj lawv tus me nyuam coj los mus nyob rau ntawd, es ntshe yawg Vam Xeeb thiaj li mus tom tus nyuj ntawd coj los mus noj rau ntawd ntag. Mas tus nyuj ntawd los txawm yog yawg Nchaiv Tswb cov thiab ntag no na. Qhov uas yawg Vam Xeeb tom Nchaiv Tswb tus maum nyuj coj los mus noj rau ntawd mas tsis yog hais tias nws tshaib plab es nws tom, tab sis vim yog nag hmo thaum nws coj Chiv Txuj coj los mus txog rau ntawd, ces Chiv Txuj los nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 2 lub xyoos, yeej tseem tseg tsis tau mis thiab, yeej noj tau mov lawm tiam sis muaj tej thaum ces yeej tseem yuav tau noj mis. Ces thaum yawg Vam Xeeb coj Chiv Txuj los mus lawm ib tav su dua los nws kuj nrhiav tsis tau tau dab tsi los mus rau Chiv Txuj noj thiab. Ces nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd ua rau Chiv Txuj tshaib tshaib plab tas zog nws txawm pheej quaj quaj. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li mus pom yawg Nchaiv Tswb tus maum nyuj uas tseem tab tom coj ib tug me nyuam mos. Ces yawg Vam Xeeb thiaj li xav hais tias cia nws tom tus niag maum nyuj ntawd coj los pub miv rau Chiv Txuj. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li tau muab yawg Nchaiv Tswb tus maum nyuj tom luag coj los mus li. Ces nag hmo ntawd mas Chiv Txuj ces nws yeej los mus noj tus maum nyuj mis ib hmos, es thiaj li ua rau nws pw tau tsaug zog. Ces los mus rau tag kis no, yawg Vam Xeeb mam li sawv ntxov cuab ntxov, muab Chiv Txuj los yog muab tub ntsuag tsov ris nrog nws mus lawm xwb. Ob, yog li thaum no Tooj Tsua thiab nrog rau cov kwv tij, lawv kuj txawm tuaj mus nrhiav nrhiav ib hnub, lub hnub twb rov qab qaij nrus rau puag tim npoo roob twb yuav tsaus ntuj. Yeej nrhiav kawg chaw txhua li lawm, tej kaum roob kaum hav ib cheeb tsam ze uas nyob rau ntawm yawg Nchaiv Tswb lub tshav tsiaj no, ces lawv yeej los mus nrhiav txhua nrho, los yeej tsis ntsib tsis pom Tooj Tsua tus tub yuav nyob rau qhov twg. Thaum no lawv paub hais tias tej zaum yawg Vam Xeeb yeej tau muab Tooj Tsua tus tub coj mus deb lawm. Ces nyob rau hnub no lawv nrhiav nrhiav tsis tau yuav tsaus ntuj lawm thiab lawv thiaj li txawm khiav rov los mus tsev tas lawm xwb. Rov loo los mus txog tsev ces Tooj Tsua thiab nrog rau ib tug txiv hlob ntawd, nkawd thiaj li txawm ncaj qha rov tuaj mus ntsib yawg Nkauj Quav Yeeb thiab hais tias, tag kis no peb tau sawv ntxov ncaj nraim mus nrhiav raws li qhov koj hais mas peb yeej mus pom ib lub chaw pw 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 nroj tsuag thiab ces tuag tas nyuam qhuav sawv kiag lawm xwb ces peb mus txog tseem tom tau ib niag maum nyuj muab luag coj los mus noj rau ntawd thiab. Mas lub chaw ntawd yeej yuav tsum yog qhov uas yawg Vam Xeeb coj kuv tus tub coj los mus so li lawm. Tiam sis ntshe yawg Vam Xeeb paub hais tias peb yuav mus es tag kis no sawv ntxov yawg Vam Xeeb thiaj li nyuam qhuav muab kuv tus tub ris coj khiav mus lawm xwb los xyov yog ua cas. Mas xav tuaj thov kom koj rov qab pab saib dua seb twb tau ib hnub ib hmo tav tsam no lawm es kuv tus tub ho puas tseem muaj txoj sia nyob, thiab yog tseem muaj txoj sia nyob no yawg Vam Xeeb ho muab nws ris coj khiav mus rau qhov twg lawm thiab. Thaum no ces Tooj Tsua thiaj li txawm muab kiag tau ib choj nyiaj ntsaws kiag rau yawg Nkauj Quav Yeeb hnab tsho lawm ntag. Yawg Nkauj Quav Yeeb thiaj li haus tsuj tsuag nws khawv yeeb nkab ntawd tag nrho. Ces nws txawm suav tsuj tsuag ntiv tes thiab teb rau nkawd hais tias, neb tus me nyuam mas li cas los hmo no tus nyuag dab tsov ntawd yeej yuav ua tsis tau li cas rau li, vim hnub no yog ib hnub zoo lawm. Tiam sis yog dhau hmo no lawm no mas xyov tus dab tsov ntawd yuav ua li cas rau los kuj tsis paub lawm thiab na. Tiam sis neb tsis txhob ntshai, cia kuv mam li saib rau neb. Yawg Nkauj Quav Yeeb hais li tag nrho ces nws thiaj li txawm kom nws poj niam muab lub plhaub taub ce ib tshob dej los mus rau nws. Nws poj niam thiaj li txawm muab lub plhaub taub ce tau ib tshob dej los. Yawg Nkauj Quav Yeeb thiaj li txawm mus khaws tau peb lub txhuv nrog rau peb ntsia pob kws liab thiab de tau peb lub paj coj los mus nyem nyem rau hauv yawg xib teg ib pliag zoj ces ua ib txoj khawv koob coj los mus tshuab tshuab pem no rau ho tshuab tshuab nram qab tuaj tag. Yawg thiaj li txawm muab peb lub txhuv tso plhuav los mus rau hauv lub tshob dej. Thaum no mas peb lub txhuv ntawd ces poob nthav rau hauv xwb ces rov qab ntab kiag tuaj, thiab ua rau peb lub txhuv ntawd mas khiav yeev rau saum nplaim dej no. Yawg thiaj li tso plhuav peb lub ntsiav kws mus, los zoo tib yam nkaus li peb lub txhuv thiab. Peb lub ntsiav kws liab ntawd twb poob mus tsis tau ti rau hauv lub qab tshob, ces twb ntab kiag rov qab tuaj lawm khiav yeev rau saum nplaim dej no thiab ntag. Thaum no yawg ho tso plhuav peb lub paj mus, ces raws li saib mas peb lub paj ntawd sib tshaj ntxim li peb lub paj ntawd yuav yog peb lub ntab, tiam sis ua cas peb lub paj cia li tog tag nrho rau lub qab tshob lawm. Ces thaum yawg Nkauj Quav Yeeb ua li no tag, nws thiaj li txawm lauj zog tau nws yav niag yeeb thooj tim ntug cub los. Nws thiaj li muab coj los mus zes taws kiag rau, nqus kiag tib pas nrov rhi rhum tag nrho. Yawg thiaj li tshuab kiag cov pa luam yeeb ntawd los mus npog nkaus lub tshob xwb ces ua cas thaum Tooj Tsua thiab Tooj Tsua tus txiv hlob ntawd saib cov pa luam yeeb ncho lug hauv lub tshob tuaj mus, nkawd ntsia ces txawm pom txaij nraug zees ntag. Yog tib tug txiv yawg tsov mas loj thiab tsis loj, los nej saib cov ncaim nees luaj cas ces luaj nkaus ntawd ntag. Tib tug me txaij nraug zees ris rawv Tooj Tsua tus me tub, ces ob niag ces nce zuj zus rau puag pem ntav toj lawm. Thaum cov pa luam yeeb ntawd ncho tag nrho xwb ces rov qab ua rau Yaj Ntshis ploj ntais lawm lauj. Ua rau Tooj Tsua mas tsis quaj los kua muag ntws si. Ob peb cev tes los mus vuag los vuag tsis tau, ua rau mob Tooj Tsua lub siab heev li. Tooj Tsua thiaj li hais tias, Yawm Nkauj Quav Yeeb, Tam sim no kuv tub tseem muaj txoj sia nyob, kuv hlub nws dhau lawm. Ua yog li ntawd no koj ho puas yuav muaj txoj hau kev pab tau kuv? Koj yog tus muaj txuj, yog hais tias koj pab tau kuv tub rov qab los mus rau kuv lawm ces koj yuav yuav nyiaj npaum li cas los kuv mam li nrhiav kom tau los mus rau koj ntag. Kuv muab 10 choj, koj puas yuav kam pab kuv? Mas lub sij hawm ntawd 10 choj nyiaj ces yeej tsis yog tsawg tsawg lawm thiab na. Ib tug maum nyuj no nyuam qhuav poob li ntawm ib choj xwb. Yog li thaum no Nkauj Quav Yeeb thiaj li txawm xav zaj nyuag pliag ncaws ncaws hau thiab hais tias, yog yuav kom pab no los cia kuv ho mam sim pab seb ho puas yuav pab tau thiab xwb lauj. Mas Nkauj Quav Yeeb no ces yeej yog ib tug uas txawj khawv koob heev li thiab na. Tiam sis cov khawv koob no yog koj kawm tau lawm los kuj yog ib qho zoo pab tiv thaiv tau koj tus kheej thiab pab tau luag leej lwm tus. Tiam sis yog koj kawm tsis txawj tsis tau los txhob tu siab, vim cov khawv koob no yog hais tias leej twg kawm tau lawm, ces ib, yuav ua rau tsev neeg ntawd mas quav quav yeeb tas zog. Ho ob, ces yuav ua rau tsev neeg ntawd yug tsis tau me nyuam los mus yuav li, yug tau tsawg tus los ploj tuag tas. Vim yog hais tias cov khawv koob no hwv cheej loj heev lawm, yog ib co khawv koob dab nkaus xwb, ces thiaj li yuav ua rau tus neeg uas nws kawm tau zoo li ntawd. Mas feem ntau cov neeg uas txawj cov khawv koob no, ces lawv yeej nyob lawv ib leeg tsis yuav poj niam, thiab twb tsis yog nyob rau hauv zej hauv zos thiab, nyob twj cuab nyob twm zeej rau puag tim tej hav zoov hav tsuag tej liaj tej teb xwb. Vim cov neeg uas zoo li no mas neeg zej zog yeej tsis tshua nyiam. Tsuas yog neeg zej zog txhob muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag xwb. Muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag thaum twg ces lawv yeej xav hais tias yuav tsum yog cov nyuag neeg quav yeeb, yuav tsum yog cov nyuag neeg uas txawj khawv koob txawj tso dab ntawd xwb ntag. Ces thaum no cov neeg ntawd mas yeej muaj muaj plaub muaj muaj ntug thiab ua rau lawv nyob tsis tau. Ces feem ntau mas lawv yeej nyob rau puag tim tej hav zoov, nyob rau puag tom tej liaj tej teb xwb. Yog li Nkauj Quav Yeeb nkawd ob niam txiv ntawd mas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li no na, ob niam txiv qhuav qhuav nyob rau puag nram qab zog thiab xwb. Ces thaum no Nkauj Quav Yeeb thiaj li txawm hais rau Tooj Tsua nrog rau Tooj Tsua tus hlob hais tias, ua li no, neb twb tuaj tham li rau kuv tas lawm, ho peb los twb saib pom li ntawd lawm thiab ces, cia neb rov mus tsev tso, ib ntsis kom zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog thaum twg, kuv mam li ua thaum ntawd. Neb los tsis txhob poob siab thiab. Neb rov mus tsev tso, kaj ntug tag kis muaj dab tsi los neb tuaj kuv mam li tham rau neb. Thaum Nkauj Quav Yeeb hais li rau Tooj Tsua nkawd tag ces nkawd thiaj li txawm rov qab mus tsev lawm. Yog li nyob kiag rau hmo ntawd, Nkauj Quav Yeeb kuj txawm los mus npaj tsuag tsuag nws tej twj, tej cuab yeej cuab tam yam twg nws yuav siv, ces nws kuj txawm rov qab muab thau kiag coj los mus so. Yam muaj sia ces nws kuj rov qab los mus txheev tsuag tsuag khawv koob yoog rau, los mus tib nyuag tsam zog thaum lub sij hawm neeg zej zog pw tag zej zog ntsiag txiaj ntsiag to ntawd lawm. Ces Nkauj Quav Yeeb thiaj li txawm txav zog los mus zaum kiag rau pem nws lub thaj, cev loo tes mus muab kiag tau lub me nyuam txwm saum lub thaj los, muab coj los mus plhws tsuag tsuag ntawm xib teg tag nrho, thiaj li txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob los mus tshuab foob kiag rau, ua li ntawd peb lwm tag nrho. Thaum no ces txawm hnov nws txwm nyuj ciab uas nyob rau lub txwm ces zoo li nti li loo li loo li loo rau hauv tuaj lawm ntag. Nkauj Quav Yeeb thiaj li npais tsuag tsuag ib co lus hais tias, Nawb, tam sim no txog caij txog nyoog neb yuav mus nrhiav noj lawm, yog li ntawd neb yeej meem mus ua neb txoj hauj lwm kom zoo, neb thiaj li yuav tau noj tau haus nawb. Nkauj Quav Yeeb hais li tag nrho ces nws thiaj li txawm muab lub txwm ntawd qhib plho. Ces ua cas txwm nyuj ciab ntawd txawm cia li ya nrov le ploj ntais rau tim tu tsev lawm. Nyob rau hmo ntawd, ces yawg Vam Xeeb kuj txawm ris Chiv Txuj uas yog tub ntsuag tsov coj los mus tso pw rau puag pem lub qab tsua. Thaum no ces Chiv Txuj nws twb tsaug tsaug zog tas zog lawm, ho yawg Vam Xeeb los kuj los mus lawm ib hnub li ces ua rau nws sab sab, nws twb yuav npaj los mus tso dab ntub lawm thiab. Ua cas yawg Vam Xeeb txawm cia li hnov ob tug heev nyuj nqov ua suab mas ntxhe ntws av nrov deeg daws rau nram kwj ha tuaj, ua rau xyoob ntoo mas dam vau nrov vij vag rig ruaj tig toog rau ub rau no, av mas deeg dwb daws. Thaum no yawg Vam Xeeb thiaj li txawm sawv tsees pem no tsa loo hau los mus rau nram ntav zaj. Ntsia ces ob tug phaw nyuj daj ob rab kub mas ci hob ci npuaj qhov muag liab ploog, tshuab nrov pleg daj daum nrad tuaj mas chwv yeev saum cov ntsis nroj uas txij nkaus koj duav thiab txij nkaus qhov tso ntawd tuaj lawm xwb ntag. Ub, yawg Vam Xeeb saib zoj tsis tau ob tug phaw nyuj mas kub ntsais plias nrad tuaj lawm. Yawg Vam Xeeb thiaj li dhia rhees tawm plaws pem kis tsua no mus, nyooj laug laws ntxi kaus nyas, xuas tes los mus khawb av mas xau nws av ces dhia liab pes vog rau ub rau no thiab xwb ntag. Thaum no ob tug nyuj ciab thiaj li dhia daj daum nce toj nrad tuaj, mas dhia rau puag saum cov qaum nplooj xwb. Ib tug ua ntej ib tug lawv qab, tus ua ntej ya ntxiag tuaj txog thiaj li tib pas thawj tib nplawg kub tod los. Yawg Vam Xeeb los thiaj li dhia tib plhaw qhov ncauj rua ras tom no los mus, xuas tes los mus tib npuag ua rau tus phaw nyuj ciab ntawd tau fee hlo. Yawg Vam Xeeb thiaj li txawm npawv nkaus tau xwb qwb tib nphos xwb, ua rau tus phaw nyuj ciab ntawd cia li fiav sis rov qab lawm. Tus uas lawv liag qab ntawd txawm siv tuaj txog ntua lawm thiab tib nplawg kub los mus rau yawg Vam Xeeb, nqia kiag yawg Vam Xeeb ib phab tav ntawd ntuag nrov rhej ib kab ntshe yuav ntev li ib dos. Yawg Vam Xeeb thiaj li pov rhees rau tom ntej zog. Tus phaw nyuj ntawd tig loo pem lem fias rov qab los tshuab nrov pleg tib nplawg kub daj daum pem los dua. Yawg Vam Xeeb thiaj li qaij zog rau tom ntej los mus tib nplawg tsis raug, yawg Vam Xeeb sawv tsees tom no tib npuag los mus mos yos, npawv nkaus tau hlab pas tib chua xwb, ua rau tus phaw nyuj ciab ntawd caj pas ntuag tag nrho, thiaj li swb nrov zawg rov qab rau nram kwj ha lawm. Ua cas yawg Vam Xeeb saib ob tug ntawd rov loo qab lawm tib pliag zoj xwb, txawm siv rov qab hnov ob tug tshiab quaj thiab nqov rau sab roob sab tim ub tuaj mas ob lub suab tseem muaj ceem tshaj ob tug puag ta ntawd lawm thiab. Ob lub suab laus taws ntxhe ntws, nrov nkoov zim deeg raws ib tog zuj zus tuaj mus ua rau nplooj hmab nplooj qhua mas poob zeeg ntshaw lawm thiab xwb ntag. Yawg Vam Xeeb thiaj li tig loo los mus ntsia, pom plaub nkawg qhov muag cig liab ploog ya ntsais plias tid tuaj lawm. Yawg Vam Xeeb tib txiav muag xwb ua cas rua loo muag rov qab los txawm siv pom los mus txawb nplawg ntia rau ntawm yawg xub ntiag. Yog ob tug nyuj tooj liab, tus twg los tus tshuab nrov plig pleg ncho pa lug tuaj rau yawg Vam Xeeb lawm thiab xwb. Yawg Vam Xeeb thiaj li dhia rhees tawm plaws pem kis zeb pem no rov qab los mus. Ob tug nyuj tooj liab ntawd ib tug thiaj li zam zis rau ib sab, hnov nkawd tshuab nrov pleg xwb ces nkawd twb tib txhij dhia daj daum tuam sas ntws nrad los mus lawm. Yawg Vam Xeeb los thiaj li nyooj tib suab dhia tib plhaw pem no los mus lawm thiab ntag. Ub, yawg Vam Xeeb los mus tawm tsam nrog ob tug nyuj tooj liab ntawd, mas tseem muaj ceem tshaj ntxhw luag ntoo plos hav xyoob lawm thiab, ua rau lub hav zoov ntawd mas nrov nqaj to, maum nkaus li tej xyoob ntoo uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces yeej dam thiab lov tas li lawm. Los mus tib nyuag tsam ntev zog, ub, thaum no ua rau yawg Nkauj Quav Yeej ob tug nyuj tooj liab ntawd los los mus kov tsis yeej muab tsis tau yawg Vam Xeeb li thiab lauj. Raug yawg Vam Xeeb muab khawb muab dua muab npawv ua nws tu ua ob peb ya, fiav sawv sis pov rhawv rhees rov qab tas li lawm. Ub, yog li nyob rau hmo ntawd Nkauj Quav Yeeb kuj siv tag nws tej khawv koob txuj ci, nws tej cuab yeej uas nws npaj tau, los mus tua yawg Vam Xeeb ib tag hmo dua, los yeej tua tsis tau yawg Vam Xeeb li. Thaum no Nkauj Quav Yeeb nws nyob nws rau puag nram tsev, tiam sis yeej ua rau nws ces raug mob tag, nws ces yeej ib sij txham ib suab ho ib sij ntuav tau ib khaw ntshav liab ploog los mus tsis tseg. Ua ua ces Nkauj Quav Yeeb los kuj kawg nws tswv yim tag nws tej txuj lawm thiab. Thaum no Nkauj Quav Yeeb thiaj li mam tso tseg, tsis muaj cuab kav los mus tua Vam Xeeb ntxiv lawm. Ces twb kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd, Tooj Tsua thiab nrog rau nws ib tug kwv tij ntawd thiaj li txawm sawv ntxov ncaj qha rov qab tuaj mus rau nram Nkauj Quav Yeeb tsev, yuav tuaj mus noog seb Nkauj Quav Yeeb ua hauj lwm li cas lawm. Tiam sis ua cas tuaj mus txog rau nrad ces qhov rooj kaw ntom ntwb nti, tsis yog kaw rau sab hauv, ho muab ncau coj los mus kaw pav khov kho rau sab nraum no. Tooj Tsua thiab nws tus kwv tij ntawd los mus khob khob hu hu los tsis muaj leej twg teb, nkawd thiaj li mam muab txoj ncau daws tau, nkag los mus saib rau hauv tsev ces vaj tse qha nrig phob xuav, twb tsis pom Nkauj Quav Yeeb nkawd ob niam txiv tas lawm. Nkauj Quav Yeeb ces ntshai thiab tsis ntshai los kawg nws yeej maub khiav paub nag hmo ntawd mus li lawm, vim nws ntshai nyob tsam ib pliag Vam Xeeb ho lam tig rov los mus nrhiav nws thiab. Yog li ces thaum nws swb kiag rau Vam Xeeb ntawd xwb ces nws twb los mus yaws khaub yaws tsuag, zais roj zais hneev khiav tawm ncaj qha qhov ntawd li lawm ntag. Ces nyob rau tag kis no, Tooj Tsua nkawd los mus nrhiav nrhiav tsis tau Nkauj Quav Yeeb, tsis paub tias xyov yog Nkauj Quav Yeeb khiav mus rau qhov twg lawm. Ces nkawd tsis pom qab yuav ua li cas thiab tsis paub yuav mus nrhiav mus ham leej twg ntxiv. Cov neeg uas muaj txuj nyob rau lawv lub zos ces zoo nkaus li yeej xuv los yog yeej kawg rau niag Nkauj Quav Yeeb ntawd lawm xwb. Yog li thaum no ob kwv tij txiv tub thiaj li txawm rov los mus rau pem tsev, los mus hu kwv tij sawv daws tej tuaj sib tham hais tias saib yuav ua li cas. Ces thaum no los Tooj Tsua lawv tus yawg Nchaiv Tswb nws kuj txawm tuaj rau ntawd thiab. Yawg Nchaiv Tswb thiaj li txawm los muaj heev hlo rau lawv hais tias, Ub, cov me nyuam na, tej zaum li cas los kuv yeej yuav tsis pom zoo rau nej raws qab mus nrhiav Tooj Tsua nkawd tus me nyuam ntawd ntxiv lawm. Vim ua ntej ntawd mas Vam Xeeb yeej tau los muaj dab ntub npau suav rau kuv lawm thiab. Yawg yeej los muaj heev kawg nkaus rau kuv, ces txawm ua rau kuv ploj kiag ib tug npua nyob rau hmo ntawd lawm. Yog li kuv xav hais tias cheem thaum teeb meem me ces peb tsis txhob muaj kom loj es peb tso tseg. Peb ploj ib tug neeg xwb ntshe yuav zoo dua qhov uas peb puas tag ib phab ib pheev, puas tag ib cuab ib xeem. Vim thaum tseem ua neej nyob thiab tuag mus ua dab lawm mas tsis zoo ib yam. Thaum peb tseem ua neej nyob mas peb sawv daws sib hlub tshaj na, niam txiv cais tsis tau ib txaj, kwv tij cais tsis tau ib pluag qab. Tiam sis thaum tuag mus ua dab lawm mas niam txiv twb faus tsis tau ua ib lub ntxa. Koj coj mus faus sib ze ib tug tsuam ib tug me ntsis xwb mas twb tsis sib haum. Tseem yuav los mus ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus ua mob ua nkeeg ua ntsaj rau tej tub tej kiv thiab. Kwv tij niam txiv ib plab los ib yam. Yog li peb ua neeg nyob yuav sib hlub ces hlub thaum tseem muaj txoj sia xwb. Yog thaum ib tug twb tuag mus lawm ces tsis hais lo hais tias yuav sib hlub li lawm. Nws rov los ces tsuas yog rov los mus ua mob ua ntsaj ua mob ua nkeeg rau koj lawm xwb. Yog li yawg Vam Xeeb thaum tseem ua neej nyob mas tsis yog tsis hlub peb na, yawg yeej hlub peb heev. Tiam sis tam sim no yawg tsis yog tus qub lawm. Yog li ntawd ces peb sawv daws ua siab tso tseg tsis txhob soj qab taug lw lawm na. Yog peb tseem raws qab ntxiv thiab ces ib ntsis haj yam yuav ua rau muaj teeb meem loj tshaj no tuaj. Thaum yawg Nchaiv Tswb los mus ua heev hlo tawv qhawv li, tsis pub lawv taug qab mus txuas ntxiv li lawm, ces kuj ua rau Tooj Tsua lawv los ua tsis tau li cas. Nkawd ob niam txiv ces cia li quaj quaj thiab ua ib siab tso tseg lawm thiab xwb. Ho nyob li ntawm yawg Vam Xeeb ces Vam Xeeb yeej tau coj Tooj Tsua nkawd tus tub ntxawg uas yog Chiv Txuj ntawd nrog yawg los mus lawm ncaj qha tsis xa rov qab li lawm. Yog yawg yuav coj los mus ua yawg tub yawg kiv nrog yawg nyob mus li. Thaum yawg Vam Xeeb los mus coj los yog los mus nyiag tau me tub Chiv Txuj lawm ces nws txawm cia li muab Chiv Txuj coj nrog nws ncaj nraim rov qab los mus rau pauv pem nws qhov chaw nyob lawm, uas yog puag pem lub roob zoov loj loj nyob rau ciam teb Nplog thiab ciam teb Suav. Mas qhov uas yawg Vam Xeeb coj Tooj Tsua nkawd tus me tub Chiv Txuj nrog nws los mus li ntawd ces yeej vim yog hais tias nws los mus cab Tooj Tsua nkawd ib tug nyuj xwb ua rau nkawd tsis txaus siab. Nkawd ces cem nws tas zog thiab tseem yuav muab nws tua, yog li no ua rau nws chim siab, es nws thiaj li tau los mus coj Tooj Tsua nkawd tus tub ntawd mus nrog nws nyob lawm, kom seb ho yuav mob Tooj Tsua nkawd lub siab tsim nkawd lub plawv npaum li cas. Nkawd thiaj li yuav paub txog hais tias yawg Vam Xeeb los nws yeej chim siab npaum li ntawd thiab. Mas qhov nws coj me tub Chiv Txuj nrog nws mus no ces tsis yog yuav coj mus noj los yog yuav coj mus dab tsi, ho yog txhob txwm coj los mus nrog nws nyob xwb ntag no na. Ob, yog li nyob li ntawm Chiv Txuj lub sij hawm ntawd, ces nws nyuam qhuav mus taus kev thiab paub lo nyuag puav lus ua tab ua tauv xwb, dhau ntawd lawm ces yeej tsis tau paub dab tsi, yeej tsis tau paub ceeb, tsis tau paub ntshai, tsis tau paub txog neeg, tsis tau paub txog dab. Ob tug uas nws nco thiab cim tau ces tsuas yog nws niam thiab nws txiv kiag xwb. Yog dhau ntawm nws niam thiab nws txiv lawm ces txawm yog neeg yog dab yog tsiaj yog txhu los nws yeej tseem tsis tau paub hais tias lawv yog dab yog tsiaj yog txhu xwb. Yog li thaum yawg Vam Xeeb muab Chiv Txuj coj los mus lawm tau ntau hnub ntau hmo ntawd, ces kuj ua rau nws tshaib plab nqhis mis. Thaum nws tshaib plab thiab nqhis mis ces nws kuj tau quaj nrhiav nws niam nws txiv. Tiam sis thaum yawg Vam Xeeb paub hais tias tus me tub Chiv Txuj tshaib plab lawm, ces lub sij hawm ntawd yawg Vam Xeeb txawm yuav coj Chiv Txuj los mus txog rau hav zoov hav tsuag, los mus txog rau kwj deg kwj ha xwb los nws yeej yuav tsum mus nrhiav tom kom tau cov maum tsiaj uas coj me nyuam mos es tseem muaj mis ntawd coj los mus pub mis rau Chiv Txuj. Thaum nws mus tom tau ib tug tsiaj twg coj los mus pub mis rau Chiv Txuj tsau lawm, ces nws mam li coj Chiv Txuj los mus txuas ntxiv. Lub sij hawm uas yawg Vam Xeeb coj Chiv Txuj los mus ces yeej ua li no los mus lawm ua ntu zus, ho Chiv Txuj los yeej tsis tau paub txog dab tsi. Tsis tau paub hais tias tej mis uas nws noj ntawd ces yog mis tsiaj xwb. Thaum nws tshaib plab pom tus txiv yawg tsov txaij coj tau tsiaj los lawm ces nws yeej txav zog los mus tshawb tsuag tsuag mis noj thiab xwb. Yog li ces yawg Vam Xeeb twb muab Chiv Txuj coj los mus lawm tau ib lub hlis txwm nkaus. Thaum no mam li muab Chiv Txuj coj nrog yawg Vam Xeeb rov los mus txog rau paub nraum yawg Vam Xeeb qhov chaw nyob. Kiag yawg Vam Xeeb qhov chaw nyob ntawd ces txawm muaj ib lub niag hauv paus ntoo dub hauv paus ntoo qhuav loj loj tas zog nyob rau hauv khoob. Ces yawg Vam Xeeb cia li los mus nyob rau hauv xwb. Tiam sis txawm yog ntuj tshav ntuj nag, tshav tuaj los tshav yeej tsis kub, nag los los nag yeej tsis ntub. Nyob rau hauv lub qhov ntoo hauv ces yeej qhuav qhawv thawm niaj thawm xyoo tas li. Ces lub sij hawm ib lub hlis uas yawg Vam Xeeb tau muab Chiv Txuj coj nrog nws los mus ntawd, thaum pib yuav sawv ntxov yuav tsaus ntuj, yuav tav caij noj su noj hmo, ces Chiv Txuj mas yeej quaj quaj nrhiav nrhiav nws niam nws txiv nrhiav mis noj tas zog. Tiam sis lub sij hawm ib lub hlis dhau los mus ntawd ces thaum no kuj ua rau Chiv Txuj nws los mus swm tus txiv yawg tsov Vam Xeeb lawm thiab. Thaum twg nws tshaib plab ces yawg Vam Xeeb yeej paub, yawg Vam Xeeb yeej mus nrhiav tom cov maum tsiaj coj me nyuam mos coj los mus pub mis rau nws lawm. Ib tug tsiaj uas nws tom tau los mus ntawd ces yeej kav Chiv Txuj los mus noj li ob peb hnub lawm thiab cov mis ntawd mam li tag. Yog li ces lub sij hawm no Chiv Txuj nws kuj txawm pib hnov qab nws niam nws txiv lawm zuj zus, ho pib tig los mus swm yawg Vam Xeeb. Yawg Vam Xeeb los yeej hlub hlub Chiv Txuj tas zog tam nkaus li yog nws tus tub. Lub sij hawm dhau los mus zuj zus ces kuj tau rau nkawd sib swm tshaj qub tuaj zoo yam li yog ib txiv tub lawm. Thiab yawg Vam Xeeb kuj tau muab Chiv Txuj hloov npe los mus hu ua Tub Ntsuag Tsov no lawm thiab. Tub Ntsuag yog hu los ntawm ib leeg tub los yog ib leeg me nyuam uas tsis muaj niam tsis muaj txiv. Tsov no yog hu los ntawm yawg Vam Xeeb, vim nws yog tsov xwb. Yog li thiaj li tis tau lub npe Tub Ntsuag Tsov no rau Chiv Txuj. Ces lub sij hawm ntawd los Tub Ntsuag Tsov yeej tseem me. Yog li txhua hnub uas yawg Vam Xeeb nws yuav tawm mus nrhiav noj nrhiav haus mus tom tsiaj, ces nws thiaj li tau dov ib lub pob zeb loj loj tas zog coj los mus txhaws rau ntawm lub ncauj qhov ntoo, txhaws rau qhov kom Tub Ntsuag Tsov nws tsis txhob tawm tau mus rau sab nraud. Nyob tsam ib pliag ho lam muaj tsiaj phem tsiaj qus los mus ua li cas rau Tub Ntsuag Tsov lawm thiab. Yog li ces txawm nyob los muaj ib hnub ntawd yawg Vam Xeeb kuj tau tawm rov mus nrhiav noj zoo li txhua txhua zaus lawm. Nws tau muab lub pob zeb loj loj dov rov qab coj los mus txhaws lub qhov ntoo, kaw Tub Ntsuag Tsov cia rau lub qhov ntoo zoo li txhua txhua hnub dua thiab. Ces hnub ntawd no mas yawg Vam Xeeb kuj mus lawm ib tav su dua. Thaum no ces nws mam li mus nrhiav tom tau ib tug maum tsiaj uas yog ib tug maum nyuj qus. Nws thiaj li mam muab tus maum nyuj qus ntawd luag yog yuav coj rov los mus pub mis rau Tub Ntsuag Tsov. Tiam sis tus maum nyuj qus los kuj loj, yog li no kuj ua rau yawg Vam Xeeb los kuj ib ke los mus ib ke so. Ces nyob rau hnub ntawd kuj txawm muaj ib co Hmoob uas yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob khiav rau sab Suav teb los mus dua thiab. Lawv txawm khiav los mus txog rau ntawm lub roob qhov chaw uas yawg Vam Xeeb nyob ntawd. Ces thaum los mus txog rau ntawd tab tom lub hnub qaij nrug rau tim npoo roob yuav tsaus ntuj. Cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm sib tham hais tias lub sij hawm ntawd los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces cia lawv los mus so ib hmos rau ntawd, nrhiav zaub nrhiav mov los mus rau poj niam me nyuam noj kom sawv daws muaj zog tso, kaj ntug rau tag kis tshiab sawv daws mam li mus txuas ntxiv. Ces pab Hmoob ntawd mas lawv yeej khiav los mus coob thiab na. Ntshe twb yuav muaj txog li ntawm tsib rau qhoj phuam, suav tag nrho cov neeg poj niam me nyuam ces twb muaj coob txog li 20 tawm leej lawm. Yog li ces qhov chaw lawv los mus so kiag no mas lawv so nyob rau pem theem siab zog lawm. Ho lub qhov ntoo qhov chaw uas yawg Vam Xeeb thiab Tub Ntsuag Tsov nkawd nyob no mas nkawd txawm nyob rau ib nyuag theem qis zog nram hav lawm. Yuav sib nrug deb muaj thaj tsam li peb los yog plaub dej teb ntawd. Ces thaum cov Hmoob los mus so rau ntawd ces thiaj li txawm kom cov txiv tsev cov tub hluas mus nrhiav noj, mus nrhiav rau ib cheeb tsam ze ntawd seb ho puas muaj kwj dej kwj ha, es mus txhom seb puas tau tus puav qav ntses, mus dawj seb puas tau tus puav roob ris los mus rau poj niam me nyuam noj. Lub sij hawm no ces lawv khiav los mus tau ntau hnub ntau hmo ntau hli, ces tej nyuag zaub mov noj txhuv noj tej yeej tas li lawm. Los mus rau hav zoov hav tsuag ncaj dab tsi ces cia li lam xawb dab tsi noj lawm xwb. Ho mus yog muaj tej nyuag pob tsawb, muaj tej nyuag plawv kuj yem los kuj txiav coj los mus ua noj thiab no na. Ces thaum no cov hluas thiab cov txiv tsev thiaj li txawm rov qab muab lawv cov neeg sib faib los mus nrhiav noj nrhiav haus rau ib cheeb tsam tej qab roob qab hav ntawd. Ho lub sij hawm no nyob li ntawm Yawg Vam Xeeb, ces nws twb luag tus maum nyuj qus los mus txog ze rau ntawm chaw lawm thiab no na. Ub, yog li thaum muaj ob peb tug kwv tij Hmoob lawv kuj txawm taug laj roob pem los mus rau nram kwj ha, ces lawv mas yeej ib ke los mus ke xam rau ub rau no nrhiav noj nrhiav haus thiab yeej tsis ua suab sab li rau qhov yeej ntshai ntshai Suav thiab. Tsis tas li los tej nyuag roob hav ntawd yog zoov txwj zoov laus yeej ntshai ntshai nyob tsam ho lam muaj tsov thiab. Ces lawv los mus ncaj pob tsawb kuj de pob tsawb, los mus ncaj toov laj kuj ntov toov laj, los mus ncaj kwj deg kwj ha kuj los mus dawj qav dawj ntses. Yog li thaum lawv los mus txog ze rau nram lub hauv paus ntoo dub, ces hnub no tus txiv yawg tsov Vam Xeeb nws mus lawm ib hnub, ces twb ua rau tub ntsuag tsov los tshaib plab lawm thiab. Nws raug kaw nyob rau hauv lub hauv paus ntoo dub, ces nws thiaj pheej khob hau tuaj mus hu nrhiav tus txiv yawg tsov Vam Xeeb, seb txiv yawg tsov Vam Xeeb mus rau qhov twg lawm ua cas yuav mus ib hnub li tsis rov los. Ces thaum no no mas tub ntsuag tsov nws nyuam qhuav txawj hais lus nyuag ua tab ua tauv xwb, yeej tsis tau meej pem tsawg thiab no na. Ces ua cas cov kwv tij Hmoob ntawd los mus txog ze lawv txawm hnov zoo li khob khob nruj nrawj nruj nrawj ib yam li noog tho ntoo rau nram lawv hauv ntej tuaj. Ua twb zoo mloog ces zoo nkaus li txawm muaj ib lub niag suab me nyuam yaus, zoo li pheej hu ua suab ploj loog ploj loog ib cheeb tsam qhov twg tuaj thiab. Thaum cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv hnov dheev li ces lawv thiaj li txawm nres zom zaws tig loo los mus sib ntsia, koj los ntsia ntsia kuv, kuv los ntsia ntsia koj. Ub, rov qab ua twb zoo mloog yog lub suab me nyuam yaus tiag lauj, pheej hu hais tias, Yawg, yawg, koj mus twg lawm os? Yawg, los kuv tshaib tshaib plab lawm. Pheej hnov hu ploj loog ploj loog zim zuag rau ib cheeb tsam ntawd tuaj ntag. Ub, ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd ces zoo nkaus li lawv twb hnov lawv ib ce xob vog xob vog lawm. Mas nyob ntawm qhov lawv nyob ntawd ces yeej ntsia ntsoov lub niag hauv paus ntoo dub rau nram lawv hauv ntej lawm no na. Lub hauv paus ntoo dub ntawd mas yeej yog ib lub loj heev, koj ua daj puag mas ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm tsib rau daj ntag. Tiam sis lawv kuj tsis xav tias ntshe yog yuav hu rau hauv lub hauv paus ntoo dub tuaj thiab, vim yog hais tias yeej mloog tsis tau tseeb li xyov yog hu qhov twg tuaj tiag. Thaum no muaj ib yawg ntawd thiaj li hais tias, Ob, cov yawg, nej mloog puas tau thiab hais tias lub suab ntawd yog hu qhov twg tuaj, uas yog suab neeg los yog suab dab tsi? Ua cas hav zoov hav tsuag nuj xiab zoo li no, es haj tseem muaj ib lub suab hu li ntawd thiab? Sawv daws ceev faj na. Ces thaum no lawv thiaj li mam rov qab ua twb zoo mloog no ua cas thaum lub suab hu mas lawv mloog tsis tau tias xyov hu qhov twg tuaj, tiam sis thaum pheej khob nrawj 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 no ces lawv mloog ces yog khob rau nram lub hauv paus ntoo dub uas nyob rau nram lawv hauv ntej nrad tuaj ntag. Ob, thaum lawv mloog kiag tau lub suab khob lawm ces lawv rov qab ua twb zoo mloog lub suab hu, ces zoo nkaus li hu kiag rau hauv lub hauv paus ntoo dub tuaj lawm thiab ntag lauj. Ces lawv thiaj li paub zoj hais tias yuav tsum yog muaj dab tsi nyob rau hauv li lawm. Thaum no mas lawv plaub tsib leeg txiv neej yawg Hmoob ntawd los yeej ua rau lawv tsis tau luag li lawm thiab no na. Rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd ces lub hnub twb dai ncuv rau puag tim npoo roob, nyob rau hav zoov ces tsaus nyos, tus duab ntxoov ntxoo npog luas lawm. Koj ntsia rau puag saum tej ntsis ntoo siab ces thiaj li tseem pom tus duab tshav ntuj lawm xwb. Tiam sis lawv los kuj yuav maj mam los mus xauj rau nram lub hauv paus ntoo dub nrad seb yog dab tsi thiab. Yog li ces lawv plaub tsib leeg txiv neej yawg Hmoob no thiaj li maj mam rhais ruam sib nrhav, ua ko taw sib sib los mus rau nrad. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces tus txiv yawg tsov Vam Xeeb tab tom luag tus maum nyuj qus tom ntav toj no los mus tshwm plaws rau ntawd thiab lauj. Ua cas yawg Vam Xeeb tsa loo hau ntsia rau tom hauv ntej rau tom lub hauv paus ntoo dub, ib nyuag qho tsis deb rau tod, ces hnov nws tus me tub ntsuag tsov mas hu ua suab ploj loog ploj loog rau lub hauv paus ntoo tuaj hais tias, Kuv yawg, koj mus rau twg lawm? Cas koj tsis txawj los li, kuv tshaib tshaib plab lawm os. Ho pom peb tug hluas thiab ob tug txiv neej yawg Hmoob tab tom nyas zuj zis los mus ze zuj zus rau nram lub hauv paus ntoo dub lawm. Yog li yawg Vam Xeeb los kuj xav tias nyob tsam cov Hmoob ntawd yog neeg phem, thiab tseem tab tom yuav los ua phem li cas rau nws tus me tub ntsuag tsov ntag. Thaum no yawg Vam Xeeb thiaj li tso plhuav tus maum nyuj qus ntawd tseg, Yawg Vam Xeeb thiaj li nyooj ib suab nrov nrov ua hav ntxhe ntws nrov yeem lug av deeg dawv rhia rhees tim no los mus. Thaum tsib tug Hmoob ntawd hnov dheev, lawv thiaj li tig loo los mus rau tom ntav toj. Saib zoj ces yog tib tug niag txiv yawg tsov mas loj thiab tsis loj, tib tug daj rhuv txaij nraug zees luaj nkaus li tus maum nyuj qus ntawd, tus me taub hau pam thawj laws luaj nkaus mej loos, duav saj zog ka tw paus luag, dhia tav toj zas rau tim ntav toj tid los lawm ntag. Ub, tsib tug Hmoob no saib zoj tsis taus, lawv mas lawv khiav suav rog los mus xwb ces tej riam phom zoo zoo tej ces yeej poob tas li lawm. Tsuas yog leeg txhib tau rab nyuag riam ko kub twm rau ntawm duav, thiab muaj tej tug ces nqa tau ib rab nyuag hneev taub tej thiab xwb. Yog li thaum lawv pom dheev tus txiv tsov ntawd, lawv paub zoj hais tias lawv yuav tsis muaj dab tsi coj los mus tawm tsam tau tus txiv tsov ntawd lauj. Ces lawv thiaj li sib tw dhia ntawd taug laj roob rov qab rau pem ncov roob. Thaum tus txiv yawg tsov dhia loo rov los mus txog rau tim lawv qhov qub chaw, ces lawv twb ho khiav nyuag sam deb zoj rau pem toj lawm thiab. Vam Xeeb saib zoj kuj yog ib co Hmoob xwb, thiab nws ntsia los lawv kuj tsis tau los ua phem li cas rau tub ntsuag tsov. Yog li no nws thiaj li mam tso lawv tseg thiab tsis raws lawv qab. Ces tsib tug Hmoob ntawd mas khiav ntog khiav ntog xa pob tais tej ces zaws nroj tag nce toj rov qab los mus rau puag pem lawv qhov chaw so lawm. Thaum no Vam Xeeb saib zoj ub tsis tau lauj, yeej yuav tsum yog kuv tus me tub ntsuag tsov nws hu nrhiav kuv es cov nyuag Hmoob no lawv los mus hnov li lawm. Thaum no yawg Vam Xeeb thiaj li xam ntsig pes lees rau ib puag ncig ntawd los tsis pom muaj leej twg lawm thiab. Yawg thiaj li txav zog los mus rau nram lub hauv paus ntoo dub, thiaj li los mus swb lub pob zeb loj loj ntawd nrov zawg rau tom ib sab. Saib rau hauv no tub ntsuag tsov tseem zaum tib pob ntsej muag dub doom qhov muag dub nciab. Thaum tub ntsuag tsov pom yawg Vam Xeeb rov loo los mus txog, ces nws thiaj li txawm ua ntsej muag luag nyav, sawv tsees ncaj qha tod los mus qawm lias yawg Vam Xeeb. Mas thaum no ces yawg Vam Xeeb twb yees siv txia ua neeg lawm thiab no na. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yawg, kuv tshaib tshaib plab lawm es. Nws kuj txawm hais ua tab ua tauv sib nrhav li. Yawg Vam Xeeb thiaj li cev loo tes los mus plhws zog tub ntsuag tsov taub hau thiab hais tias, Me tub, twb yog hnub no yawg mus tau deb zog es yawg thiaj li los lig lawm. Yog me tub tshaib plab lawm no ces yawg mam li nqa mis los rau nws noj. Yawg Vam Xeeb hais li tag ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm txav zog rov qab rau hauv lub hauv paus ntoo lawm. Yawg Vam Xeeb thiaj li txav zog rau sab hauv paus ntoo sab tod, tawm plaws tod rov qab los yog tib tug txiv yawg tsov txaij nraug zees. Yawg thiaj li ncaj qha rov los mus txog ntua rau tom ntav toj, thiaj rov los mus npawv nkaus tus maum nyuj qus tod caj pas. Txawm muab tus maum nyuj qus tod luag nrov zawg los mus tso nrov poog rau ntawm ib sab hauv paus ntoo. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam tawm plaws hauv los, ces nws thiaj li mam rov loo los mus noj tus maum nyuj ntawd mis. Thaum tub ntsuag tsov nws twb los mus noj mis tsaus thiab rov mus pw ntawd lawm, ces yawg Vam Xeeb mam li los mus noj niag maum nyuj ntawd. Tiam sis nws tsuas noj ob ceg tes pem xwb, nyob li ob ceg qab nrad ces cia tag kis sawv ntxov, tub ntsuag tsov sawv los mus khee noj maum nyuj mis tas tso, yawg Vam Xeeb mam li los mus noj. Yog li nyob rau hmo ntawd cov kwv tij neej tsa Hmoob uas lawv los mus ntsib thiab pom yawg Vam Xeeb, ces ua rau lawv ntshai heev li lauj. Lawv paub tias lub hav zoov ntawd mas muaj ib tug tsov loj heev li. Thaum lawv khiav ncaj qha rov los mus txog rau pem chaw so, lawv thiaj li txawm los mus coj poj niam me nyuam tsis tau luag yuav pw rau ntawd li lawm. Ces lawv thiaj li maub khiav ntxeev sab roob ntawd los mus rau pab nraum ub twb tsaus ntuj ib tsam. Lawv mam li los mus muab tau chaw pw rau sab hav sab pab nraum ub uas yeej yog deb ntawm lub roob ntawd lawm. Tiam sis nyob rau hmo ntawd thaum uas tub ntsuag tsov tsaug zog lawm, ces yawg Vam Xeeb kuj txawm muab lub pob zeb swb rov qab los mus txhaws lub ncauj qhov ntoo. Yawg Vam Xeeb kuj tau soj cov Hmoob ntawd qab los mus kom ze seb lawv yog leej twg, seb yog lawv dhau kev los mus xwb los yog lawv yuav tuaj ua dab tsi rau ntawm lub roob ntawd tiag. Ces thaum yawg Vam Xeeb soj soj qab rov los mus nrhiav tau cov Hmoob ntawd, ces twb tsaus ntuj lig los mus ib tsam. Thaum no los cov Hmoob twb tau rhais chaw los mus pw lub hav zoov tshiab puag nraum ub lawm thiab. Yawg Vam Xeeb mam li los mus nrhiav tau lawv, yawg Vam Xeeb saib no, ub, tsis yog tag li tsib tug puag ta uas nws pom xwb, tseem tshuav coob heev li. Tshuav lawv tej poj niam me nyuam tib si thiab tag nrho ces kam yuav yog 20 tawm leej. Yawg Vam Xeeb los mus saib tag ces yawg Vam Xeeb thiaj paub hais tias cov Hmoob no yog ib co kwv tij Hmoob Suav uas lawv khiav rau paub sab Suav teb los mus, tej zaum yog lawv yuav los mus rau sab Nplog ntag. Thaum yawg Vam Xeeb los mus soj soj lawv li tag, thiab paub hais tias lawv tsis yog neeg phem, lawv yog neeg tsiv teb tsaws chaw los mus xwb, ces yawg Vam Xeeb thiaj li mam rov qab los mus rau puag nram hauv paus ntoo dub nraum no lawm. Yog li yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd twb nyob nyob li ntawd los mus tau ib lub xyoos txwm nkaus tom qab no ntxiv. Thaum no ces tub ntsuag tsov twb muaj peb lub xyoos kiag lawm, tab tom txawj txawj hais lus thiab kheev kheev tham ntawd ntag. Yog li lub sij hawm ntawd ces peb Hmoob los yeej tseem tab tom khiav ua ntu zus, ua sab ua sua rau Suav teb los mus nyob rau sab Nyab Laj thiab sab Nplog teb. Cov uas khiav los mus rau sab Nyab Laj mas lawv kuj tsis los hla lub roob ntawd, tiam sis cov khiav los mus rau sab Nplog teb ces tsawg pab los yeej yog los mus hla lub roob ntawd tag xwb. Ces thaum no yawg Vam Xeeb saib los tub ntsuag tsov nws kuj loj zuj zus tuaj thiab zoo li paub tab zuj zus lawm. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li ntshai nyob tsam ib pliag. Lub sij hawm yawg Vam Xeeb tsis nyob lawm ces ho lam muaj Hmoob los yog muaj neeg los mus ncaj rau ntawm qhov chaw yawg Vam Xeeb nkawd nyob los mus pom tub ntsuag tsov. Ib ntsis thaum no Hmoob ho yuav muab tub ntsuag tsov coj nrog lawv mus lawm. Los pom nyob tsam ib pliag tub ntsuag tsov ho yuav paub hais tias yawg Vam Xeeb yog dab yog tsov xwb tsis yog neeg. Ces thaum no ib ntsis ho yuav ua rau tub ntsuag tsov tsis kam nrog yawg Vam Xeeb nyob lawm thiab. Yog li ces yawg Vam Xeeb thiaj li txawm txiav txim siab hais tias nws yuav muab tub ntsuag tsov coj rhais chaw mus nyob dua rau thaj chaw tshiab, es kom tub ntsuag tsov nws tsis txhob pom ib tug neeg nyob rau qhov twg kiag, nws thiaj li yuav tsis paub hais tias yawg Vam Xeeb yog dab yog tsov. Nws thiaj li yuav kam nrog yawg Vam Xeeb nyob thiab tsis khiav. Thaum yawg Vam Xeeb xav tau li no, ces nyob los muaj ib tag kis ntawd, yawg Vam Xeeb thiaj li hais tias, Me tub, los yawg es koj wb yuav mus? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yawg, ua yog li ntawd wb yuav mus qhov twg? Es tag kis no koj tsis mus nrhiav noj lawm los? Yawg Vam Xeeb thiaj li hais tias, Me tub, tag kis no yawg tsis mus lawm, yog yawg yuav coj koj es wb yuav mus nyob dua rau qhov chaw tshiab. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yawg, ua cas wb ho tsis nyob rau ntawm no xwb es wb yuav mus nyob rau qhov twg? Yawg Vam Xeeb thiaj li rov qab hais tias, Me tub, twb yog qhov chaw no tsis muaj chaw nrhiav noj lawm, es yawg thiaj li yuav coj koj mus nyob rau qhov chaw tshiab kom muaj chaw nrhiav noj xwb os. Yog li thaum no tub ntsuag tsov los nws yeej tseem yau, nws tsis tau paub dab tsi. Nws yawg hais li cas ces nws yuav tau ua li ntawd. Ces nws thiaj li txawm los mus nce hlo rau saum nws yawg dab qaum. Nws yawg thiaj li txawm muab nws ris kiag hla roob hla hav los mus lawm. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd ob txiv tub kuj los mus lawm ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Thaum no nkawd mam li rov loo los mus txog rau ib lub zoov nuj xiab loj loj tas zog. Nyob rau lub hav zoov mas tej nyuag hneev npua teb, hneev kauv, hneev mos lwj, hneev sai, hneev ntxhw mas loj laig npaum nkaus li tej kev nyuj kev nees kev twm uas nyob rau nram zos xwb ntag. Thaum no yawg Vam Xeeb saib ces nws paub tias nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas yeej yuav tsis tau keev muaj dua ib tug neeg tuaj txog dua li ntag. Tsuas yog muaj tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag nyob xwb, thiab tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag mas coob heev li. Yog nkawd los mus nyob rau thaj chaw ntawd lawm mas hais txog zaub mov noj xwb ces yuav tsis txhawj xeeb txog dab tsi. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li txawm coj tub ntsuag tsov los mus nrhiav nrhiav tau lub qab tsuas nyob ze rau ntawm lub hav zoov ntawd thiab. Lub qab tsuas ntawd kuj yog ib lub tsis loj pes tsawg, kuj tsis yog ib lub me me. Yog nkawd ob leeg nyob ces tab tom txaus nkawd nyob thiab tab tom xis xis nyob. Khoob tau lub nyuag qhov tsua ntshe yuav deb mus rau pem muaj thaj tsam li ob lub tsev. Hais txog qhov dav ces yuav dav thaj tsam li ib lub tsev, qhov siab los yuav siab thaj tsam li ib tawm ru tsev rau saud thiab. Nyob rau lub qab tsuas mas yeej qhuav qhawv thawm niaj thawm xyoo, ntuj txawm yuav los nag los tsis ntub. Nyob tsis deb rau ntawm lub qhov tsua ntawd los kuj muaj ib tug dej, tus dej ntws ntshiab si nyob rau nram kwj ha thiab. Yog li thaum yawg Vam Xeeb los mus saib saib thaj chaw ntawd tag kuj yog ib thaj chaw zoo heev, ces yawg Vam Xeeb thiaj li tau coj tub ntsuag tsov thiab nkawd thiaj li txawm los mus nyob rau ntawd lawm. Tiam sis tsis hais hav zoov hav tsuag los yog hauv zej hauv zos hauv nroog, txawm yuav nyob rau qhov chaw twg los nws yeej muaj nws ib tug thawj ib tug tswv kav. Nyob rau hauv zej hauv zos ces kuj yog nom yog tswv yog huab tais vaj ntxwv. Nyob rau hav zoov hav tsuag ces yuav yog dab yog ntxoog, yuav yog dab yog tsov, yuav yog tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag, yog tus tswj tus kav. Yog li nyob rau ntawm lub roob lub hav qhov chaw uas yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd los mus nyob tshiab ntawd, txawm muaj ib tug twm npua teb loj heev. Tus twm npua teb ntawd koj nyob ib cag deb ntsia tuaj mus ces koj yeej xav hais tias ntshe yog phaw nyuj los yog phaw twm lawm xwb. Tib tug dub nciab, plaub mas ci nplas dab qaum tiaj ntees loj tas zog, ho ob rab kaus mas foob raj rhuv nkhaus cees ti nkaus rau puag pem qhov muag. Tus twm npua teb no yog ib tug uas tsiv thiab phem kawg nkaus. Nws ces txawm yog tus kav tswj los yog tus tswv ntawm lub hav zoov ntawd ntag. Txawm yog dab yog tsov los yeej los mus ua tsis tau li cas rau nws. Mas hais txog tus twm npua teb no ces qhov loj thiab tsis loj los tsis paub hais, tus hneev taw ces luaj nkaus hneev nyuj lawm, es thiaj li ua rau tsov tom tsis tau nws li na. Ces tus twm npua teb no nws txawm los mus ntaus tau ib lub hawv nyob tsis deb rau ntawm lub qab tsuas qhov chaw uas yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd los mus so rau ntawd. Mas txawm nws yuav mus laij mus yos deb npaum li cas lawm los txhua txhua hnub thaum hnub pib qaij, yav ob peb moo ntawd ces nws yeej yuav tsum los mus kom txog rau nram nws lub hawv los mus tsau hawv thiab da hawv rau nrad li. Yog li thaum yawg Vam Xeeb nkawd los mus txog rau ntawm lub hav zoov thiab los mus muab tau nkawd qhov chaw nyob tshiab ntawd, mas yawg Vam Xeeb ces yeej hnov tus twm npua ntawd ntxhiab lawm. Tus ntxhiab mas yeej yog ib tug tsw nyaum heev li. Yawg Vam Xeeb yeej paub tias nyob rau ntawm lub hav zoov no mas yuav tsum yog muaj ib tug tsiaj loj tsiaj phem nyob rau ntawd li lawm thiab. Tiam sis yawg Vam Xeeb los nws kuj tsis tau khuv qhov yuav ceeb yuav ntshai, vim nws los yeej ntseeg tau hais tias nws tus kheej mas yog ib tug uas muaj txuj tshaj cov lawm. Nws puas xeeb yog ib tug tsov diam. Yog hais txog tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag xwb ces yuav tsis muaj ib tug twg uas yuav ua rau nws ceeb nws ntshai tau li. Ces yawg Vam Xeeb los thiaj li tawv qhawv coj tub ntsuag tsov los mus nyob rau ntawd. Mas nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd, tus tswv ces yeej yog tus twm npua teb lawm. Nws yog tus kav tswj saib xyuas tag nrho ib cheeb tsam ntawd. Yog li tus twm npua teb no yog ib tug tsiv tsiv tas zog, ces ua rau nyuag tsov nyuag hma mas yeej tsis muaj cuab kav yuav los mus tom cov tsiaj uas nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd li. Ho lawv txawm yuav los mus los tsuas yog los mus lwm puav xwb. Mas nyob rau hauv lub hav zoov hauv ces tsiaj coob coob tas zog. Tej kab tej kev uas cov tsiaj los mus haus dej los mus noj zaub mas hneev ces yeej qawj qees kev tho log lawm xwb. Yog li ces tom qab thaum yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd los mus muab kiag tau nkawd qhov chaw nyob ntawd xwb, ces yawg Vam Xeeb twb los mus tom kiag tau ib tug kauv nyob rau tom taw tsua coj los mus rau nkawd noj lawm. Yog li tom qab thaum yawg Vam Xeeb muab tus kauv ntawd noj tsuag tsuag tag nrho, ces tab tom hnub pib qaij uas tav caij tus twm npua yuav los mus da hawv rau nram ntug dej thiab. Ho thaum no los zoo nkaus li yawg Vam Xeeb kuj txawm nqhis nqhis dej tas zog, ces nws thiaj li txawm hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm ntawm no tsis txhob mus qhov twg na, es cia yawg mus rau nram hav dej mus haus dej thiab nqa ib qho dej los rau koj haus tso. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas kuv yawg. Ces tub ntsuag tsov txawm cia li nkag rov qab rau pem qhov tsua lawm, ho yawg Vam Xeeb los txawm cia li tawm ntawd los mus rau nram ntug dej lawm thiab. Thaum yawg Vam Xeeb los mus txog rau nram ntug dej, ces tab tom tus npua los mus txog rau nrad thiab ntag. Tiam sis yawg Vam Xeeb mas nws ho los mus rau theem ib nyuag siab zog pem toj pem no lawm. Tus npua no mas nws ho nyob rau theem qis zog nram hav lawm thiab, ces yog ntsia xwb mas tsis sib pom lawm. Ces yawg Vam Xeeb los mus txog ntua rau nrad, nws kuj txawm khoov ntshis taub hau los mus haus dej, ho tus npua los mus txog ntua rau ntawm nws lub hawv. Ces tus npua kuj txawm los mus ncig tib lwm tag nrho seb ho puas muaj lwm tus tsiaj los mus kov los yog los mus da ua ntej, thiab los mus hnia ntxhiab zoo zoo seb ho puas muaj tsiaj phem, tsiaj lwm yam nyob rau ib cheeb tsam ntawd yuav npaj tawm tsam nws thiab. Ua cas thaum tus npua los mus ncig tib lwm tag nrho ua twb zoo hnia ntxhiab, ces txawm hnov tsw kiag ib tug ntxhiab tsov mas tsw kub hnyiab ntxiag rau pem hauv dej tuaj. Ua rau qhov tias cua nplawm ntws raws dej nqis hav pem los mus thiab. Ces thaum no tau rau tus twm npua ntawd hnov yawg Vam Xeeb ntxhiab lauj. Yog li thaum no tus twm npua ntawd thiaj li tib tsaug nram no tuaj mus, yeej tsis paub xyov tus tsov ntawd yuav nkaum nyob rau qhov twg li. Tiam sis cia li tib tsaug nram no tuaj mus rau qhov uas hnov tus ntxhiab tsw nyoos tsw kub hnyiab ntxiag pem tuaj lawm xwb. Mas nyob rau sab ntug dej ntawd ces txawm muaj cov nyuag hauv paus xyoob ntxhov ntxhov tas zog, mas koj nyob rau ib sab ntsia yeej tsis pom ib sab li. Tsuas yog hnov tus dej nrov nrov rau ntawd koj los mus tshwm plaws ces dej nyob rau ntawd xwb. Thaum no tus twm npua ces loj ob rab kaus los foob dawb paug daj rhuv, tawv los tuab thiab. Tsis tas li los nws yeej tsiv heev. Nws thiaj li dhia tib tsaug nram no xuas nws ob tug kaus nplawm thiab txiav tuaj mus ces xa teb teb cov hauv paus xyoob ntxhov ntxhov ntawd mas tsis paub hais li lauj. Ua nws tawg nrov phij phooj muaj tej lub hauv paus xyoob ces nkoj cag kiag. Tus twm npua ntawd dhau rhuv los mus mas ua rau kaj lug rau sab pem lawm xwb. Ua cas tib lub sij hawm ntawd yawg Vam Xeeb tseem tab tom haus dej, hnov nrov dig dawg rau nram ntug dej los yawg Vam Xeeb tig loo los mus saib xwb ces twb pom tus twm npua xau nws ob peb lub hauv paus xyoob ntawd ces faib loo ob sab lub uas nkoj cag tas los muaj. Tus twm npua twb yim pliag los mus tshuav deb muaj thaj tsam li ib lub ntsis ntoo ntawd lawm xwb. Thaum no yawg Vam Xeeb saib mas yog tib tug twm npua teb loj tas zog. Nyob ib cag pem no ntsia tuaj mus ces zoo li luaj nkaus tus phaw twm ntug lawm ntag. Ua, yawg Vam Xeeb saib zoj tsis tau lauj. Khiav nrad los mus mas nrov kib kooj kib kooj kib kooj xau nws cov hauv paus tauj ces tawg txaws lug rau ub rau no. Yawg Vam Xeeb thiaj li tig loo los mus nyooj laug lawm ob peb suab, xuas tes los mus khawb thiab npuaj av ua nws nrov pij poog av mas dhia liab pes vog rau ub rau no ua ka tw pau lua rau thiab xwb ntag. Tus twm npua teb dhia tib plhaw los mus txog thiaj li tib nplawg kaus, pom ob tug kaus mas ci dawb paug daj rhuv los mus rau yawg Vam Xeeb lawm. Yawg Vam Xeeb thiaj li sawv tsees nyooj tib suab xuas nws sab tes tib npuaj tib khawb los mus thiab. Tus twm npua teb tib nplawg tuaj, yawg Vam Xeeb tib npuag mus, los mus khawb los mus npuaj xa teb tus twm npua teb ib phab qhov muag ntawd. Yawg Vam Xeeb cov rau los ntse thiab los mus hlais los mus dua ua nws ntuag txaij vog ntshav txias txev. Tus twm npua teb thiaj li fee hlo rau sab tod, ho yawg Vam Xeeb los thiaj li xa nkaug nris rau sab tom no. Tus twm npua teb tig loo rov qab los ua heev hlo nyooj nrov ib awg, rhuav mas nrov npij npawj mus nkaus li koj tsuav kav tsawb. Yawg Vam Xeeb los thiaj li zas zis ntxiv kaus nyas nyooj laug lawm ua nrov nyig nyeg tom no tuaj mus thiab xwb ntag. Yog li tus twm npua teb thiaj li dhia rhees tod los, yawg Vam Xeeb thiaj li dhia rhees tom no tuaj mus. Thaum los mus txog ntua tus twm npua teb thiaj li rov qab tib nplawg kaus cig plaws tuaj rau yawg Vam Xeeb. Yawg Vam Xeeb thiaj li sawv tsees tus twm npua teb ob rab kaus ces los mus chwv npliag yawg Vam Xeeb qab plab ua nws plaub ces zeeg ntshaws dhau plaws sab tod, tiam sis kuj tsis raug nws nqaij nws tawv tsis tau qhov twg. Yawg Vam Xeeb thiaj li tso plhuav cev saud los mus khawm nkaus tau tus twm npua teb ntawd xwb qwb. Nws ob sab tes ces los mus tsawv nkaus tus twm npua teb ntawd ob sab xwb pwg. Nws thiaj li npawv nkaus tus twm npua teb ntawd xwb qwb no, tiam sis o, tus twm npua teb ntawd mas tawv tuab heev li. Tib kaug qhov twg los xau nws kaus ces npleem plawv plias plaub zeeg ntshaws los mus xwb, yeej tom tsis tau tom tsis to li lauj. Yawg Vam Xeeb thiaj li ib sab tes khawm nkaus tus twm npua teb ntawd xwb qwb, ib sab tes nqis lias rau hauv tus twm npua teb ntawd qab caj pas. Yawg Vam Xeeb thiaj li khoov ntshis dai vias los mus yuav los mus npawv tus twm npua teb ntawd caj pas. Ces thaum no tus twm npua teb twb muab yawg Vam Xeeb pus los mus tsim lub hauv paus xyoob xa teb ua nws lub hauv paus xyoob uas luaj nkaus li ib lub pawv qua nyab ntawd ces tawg ntsoog ntxawv kaj nrig rau sab tod. Thaum no dhau plaws rau sab tod ces thiaj li ua rau yawg Vam Xeeb poob nthav tso plhuav tus twm npua teb ntawd tseg. Tus twm npua teb ntawd dhau plaws rau tom ntej lawm, thaum no yawg Vam Xeeb ces nws hnov nws tej me ib ce ntawd mas mob ntsoog ntxaws, ho tus twm npua teb ces nws tawv tuab thiab zoo nkaus li twb tsis khaus nws tawv. Nws saib zoj yawg Vam Xeeb poob nthav lawm ces nws thiaj li tig loo kiv lees tod rov qab los. Ub, yawg Vam Xeeb sawv tsees tau xwb ces tus twm npua teb twb dhia ua nws pob tw tsa hlo tsa hlo tod rov qab los lawm lauj. Rov qab los mus tib nplawg kaus rau yawg Vam Xeeb, tiam sis zoo qhov yawg Vam Xeeb xov ceev, yawg Vam Xeeb thiaj li dhia tib plhaw rau pem toj lawm. Tus twm npua teb rov qab los mus xa teb lub hauv paus xyoob ntawd, lwm no yog lwm thib ob, thiaj li xa nws lub hauv paus xyoob ntawd nkoj cag tag nrho, cov xyoob mas tawg nrov phij phaj, vau thiab dam nrov vij vaj. Tiam sis txawm cia li ua rau tus twm npua teb ib tug kaus dam daws rhais nrees rau ntawm ib tug xyoob ntawd lawm. Ub, yog li ua rau tus twm npua teb tshuav ib sab kaus lawm xwb lauj. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li dhia tib plhaw lawv qab los mus mos yos tus twm npua ntawd. Tus twm npua thiaj li tib nplawg kaus rov qab tuaj. Ho zoo qhov hais tias nws tib nplawg kaus tuaj tiam sis nws tib nplawg sab uas tus kaus los lawm, Ces nws sab tawv nqaij los yog sab tawv ncauj ntawd los mus nrov nphooj rau yawg Vam Xeeb tav xwb tsis ua cas. Yawg Vam Xeeb thiaj li txawm los mus qawm lias tau tus twm npua ntawd ib sab tes khawm nkaus xwb qwb ib sab tes khawm nkaus qab caj pas. Thaum no yawg Vam Xeeb thiaj li los mus npawv nkaus tau tus twm npua ntawd caj dab. Tib xo xwb ua rau to ntshua rau hauv lawm, tus twm npua thiaj li quaj ib suab nrov zeb hav ntxhe ntws. Ub, yog li thaum no tus twm npua thiab yawg Vam Xeeb nkawd thiaj li txawm tig sib mos lauj. Tus twm npua saib zoj yawg Vam Xeeb tuaj rau sab hauv qab npawv nws caj pas lawm ces tus twm npua mas siv zoj ntso ntuj thiab tswm saum no tuaj mus xwb ntag. Ho yawg Vam Xeeb saib zoj los mus npawv kiag tau tus twm npua ntawd hlab pas lawm. Yawg Vam Xeeb los thiaj li siv zoj ntso qhau thiab mos kom tus phaw twm ntawd ntog thiab xwb ntag. Nkawd thiaj li txawm sib mos sib mos tib tsam ntev loo, ua rau ib cheeb tsam thaj chaw ntawm ntug dej ntawd ces lwj ntsoog ntxaws av tawm liab pes vog nroj tsuag hauv paus xyoob hauv paus tauj mas nkoj tag. Ces thaum no los ntshe tus twm npua ntawd ntshav tag ntau lawm thiab thiaj li mam ua rau nws zog tsuag. Yawg Vam Xeeb thiaj li mam los mus qhau tau tus twm npua ntawd ntog, thiab mam li muab tus twm npua ntawd tom tau. Ob, thaum yawg Vam Xeeb twb muab tus twm npua ntawd tom tuag, nws mam li tig rov qab los mus twb zoo saib, tus twm npua ntawd mas loj kawg nkaus tsis yog tsis loj. Yawg Vam Xeeb ces luaj nws ib sab xwb. Tsis paub tias xyov tus twm npua ntawd nws twb tom tuag pes tsawg tus tsov, tom tuag pes tsawg tus tsiaj loj los mus lawm. Tiam sis nws ob rab kaus ntawd mas hais txog qhov loj, ces luaj nkaus li ob nti ntau tib rab ua peb nreej, mas nreej twg los nreej ntse ntsuav, tib rab kaus mas chom cees daj rhuv ntse plias xwb ntag. Thaum no yawg Vam Xeeb los nws yeej tau raug mob sab kawg nkaus thiab. Nws yeej hnov nws tej me ib ce ntawd ces mob ntsoog ntxaws, tej me dab qaum tes taw caj npab ces yeej to thiab hle tawv qaib ntshav txia txwb txev. Yog li yawg Vam Xeeb thiaj li mam los mus so kiag pw ntxeev tiaj kus rau pem no, tib tug txog siav qhi tib tsam zoj. Thaum uas yawg los siav, ces yawg mam li muab tus twm npua ntawd luag los mus rau pem taw tsuas. Ub, tus twm npua ntawd mas hnyav tas zog. Txhua tus tsiaj uas yawg mus tom tau ces yawg yeej kwv los mus lawm fiav sawv si. Muaj tej tug ces yawg yeej kwv los mus lawm ko taw tsis chwv av, ho muaj tej tug ho loj heev lawm ces yawg yeej luag los mus ua nws kab ces tho log lawm thiab xwb. Tiam sis tus twm npua no ces ua rau yawg yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav kwv tau, los yog yuav luag tau mus lawm tus yees ncaj qha li ntag. Tus twm npua no ces yawg luag ib sab deb thaj tsam li peb plaub lub qua tsev los yog ib ob tawm ntsis ntoo xwb, ces yeej ua rau yawg zog tag nrho li lawm. Yeej yuav tau so ib nyuag tsam los yog ib nyuag pliag muaj zog mam li rov qab mus dua. Yawg luag tus twm npua ntawd ntawm ntug dej mus rau pem taw tsua xwb, yawg kam mus li ib ob xuab moos mam li mus txog rau pem. Thaum rov mus txog rau pem mas yeej yog hais tias ua rau yawg sab kawg nkaus, yawg los mus pw lawm ntev loo mas mam li rov los siav. Tiam sis tus twm npua no ces yeej txaus yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd noj los mus lawm li plaub tsib hnub tsib rau hnub thiab mam li tag. Tsis tas li, yawg Vam Xeeb los mus tua tau tus twm npua ntawd lawm, ces nyob rau ib cheeb tsam lub hav zoov ntawd yawg Vam Xeeb thiaj li tau los muaj tus kav tswj uas yog dhau ntawm yawg Vam Xeeb lawm, ces yog tus tsov tus tsiaj loj twg yuav nkag los mus rau hauv lub hav zoov hauv, yuav tsum tau kev tso cai los ntawm yawg Vam Xeeb lawm xwb, yog tsis li ntawd ces yeej raug yawg Vam Xeeb ntxuav xwb ntag. Yog li ces yawg Vam Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd twb tau los mus nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd ntshe yuav muaj li tsib rau xyoo tom qab no ntxiv. Uas thaum no ces tub ntsuag tsov twb yuav muaj hnub nyoog ze li ntawm 10 lub xyoo uas nws twb txawj txawj mus nrhiav nqaij lawm, tiam sis tsuas yog hais tias nws tsis tau loj tsis tau muaj zog txaus, es nws tseem mus nrhiav tsis tau cov tsiaj loj xwb. Tiam sis nws yeej txawj mus nrhiav tau tej tsiaj me uas ntxim li nws yuav ris tau ntawd lawm. Yog li ces kuv ho yuav tig kiv rov los mus tham me ntsis txog nram Tooj Tsua lawv zos. Thaum uas yawg Vam Xeeb muab chiv txuj uas yog nkawd tus me tub ntsuag tsov ris los mus lawm, ces nkawd ob niam txiv los yeej ua ib siab tu siab nrho, vim nkawd kuj txawm xav hais tias li cas los tej zaum yawg Vam Xeeb yeej yuav tsum muab nkawd tus me tub ntsuag tsov noj tas li lawm. Yog li ces nkawd nyob los mus tau tsis pes tsawg lub xyoo tom qab no ntxiv, thaum no nyob rau ntawm lawv lub zos Tiaj Tsawb ntawd, cov ua noj ua haus los kuj tag lawm zuj zus. Yog li ces Tooj Tsua lawv cov kwv tij thiaj li txawm los mus sib tham hais tias, Thaum no los av ua noj ua haus tas lawm, liaj teb los yuav tau mus deb deb lawm xwb. Mus lawm tsheej tav su mas mam li mus txog teb, mus ib hnub rov qab ces twb mus los tsis tau lawm. Yog li ces cia peb mus nrhiav dua liaj dua teb tshiab lauj. Ces Tooj Tsua thiab nrog rau nws cov kwv tij lawv thiaj mus nrhiav lawm tau ob peb hnub ke, thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qhov chaw tshiab. Nyob rau qhov chaw ntawd mas av ua noj ua haus zoo heev li. Hav zoov los yeej yog hav zoov hav txiv yeem zoo zoo luaj teb tas zog. Yog li ces thaum no Tooj Tsua lawv thiaj li txawm rov los mus coj poj niam me nyuam, coj tsiaj coj txhuv, coj qaib coj os coj npua, lawv thiaj li txawm khiav mus nyob rau puag nram lawv lub zos tshiab nrad tas lawm. Yog li ntawd ces cov phooj ywg, cov niam cov txiv, tsoom saib cov mloog txhua tus, cov uas nej raws raws kuv nyob li txoj dab neeg tub ntsuag tsov ntu no, ces kuv tsuas muab coj los mus tham cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws los ho rub lub siab ntev tos saib nyob li tub ntsuag tsov ntu uas kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai nyob rau hnub txuas ntxiv tom ntej no dua. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau.